guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. Terima kasih kepada anda yang sudah klik ini video. Kepada anda yang baru saja berada di dalam channel ini, saya ucapkan selamat datang, terima kasih dan selamat bergabung. Kepada anda yang sudah subscribe di dalam channel ini, kepada kalian sahabat-sahabat Angkel, rakan-rakan yang tengah menonton ini, Angkel mendoakan supaya anda berada di dalam kondisi sehat walafiat insyaallah. Oke guys, pada kali ini kita akan react satu benda yang sangat-sangat menarik perhatian ya kepada Angkel juga, dan ini merupakan salah satu perkara yang ingin kita mengambil tahu dengan tajuknya, yaitu mengaku bersalah, Malaysia kembalikan dua pulau ini pada Indonesia. So guys, apakah cerita di sebalik tentang mengaku bersalah Malaysia pulangkan dua pulau kepada Indonesia? Dan benda ini macam seperti seolah-olah kita ingin mengambil tahu guys, apa cerita di sebalik di dalam tajuk dia pada kali ini guys. Dan ini merupakan daripada channel Jagat Komando guys. Jadi guys, jangan lupa like, comment, share, subscribe, berikan sokongan dan dukungan kepada channel Jagat Komando, sebab banyak info-info yang saya dapat tahu mengenai tentang konten-konten yang telah dilakukan. Jadi guys, tanpa membasa-basi, ayo kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini guys. Jom guys. Oke guys, dengan kiraan 3, 2, dan 1 guys. Kita kata kepada kerajaan pusat, pertahankan hak kami. Tapi susah. Semua projek kita kena cancel. Kami bertegas, hak Sarawak mesti kita pertahankan dan kita bangun. Ketua Menteri Sarawak guys. Sabah memberontak referendum dan Sipa dan Likitan dikembalikan ke Indonesia. Kerajaan memberi jaminan, berjanji akan memberikan perhatian terhadap isu yang berkaitan dengan kepentingan Sabah dan Sarawak. Saya sudah sampaikan kepada Dubes, Pak Konjen, hati-hati, harus dilayani yang cepat. Awas kalau ada yang main-main masalah ini. Bukan untuk menyalahgunakan, sampaikan ahli parlimen tak boleh masuk Sarawak. Ini bukan cara dia. Semangat itu adalah untuk membina kesatuan. Saya juga berharap kementerian dapat menyiasat perkara ini dengan lebih mendalam serta mengambil tindakan yang sewajarnya bagi memberi keadilan kepada hak-hak empang. Harus dapat perhatian dan keprihatinan di Semenanjung, tapi oleh Sabah dan Sarawak. Ini bukan peralihan kuasa mereka, tetapi kuasa rakyat mereka. Ada beda. Guys, tadi itu adalah Dewan Parlimen Malaysia guys ya. Politik guys. Kita sama-sama lihat ya guys, bagaimana konten guys ya. Apa yang diceritakan oleh admin. Malaysia tengah memulai masa genting menuju pembubaran akibat krisis dan perang kemerdekaan di Sabah. Sebenarnya, kasus dan arahan Malaysia akan terpecah menjadi beberapa negara merdeka dimulai sejak Singapura memisahkan diri dari Malaysia. Hanya beberapa tahun sejak bergabung dengan Federasi Malaysia. Terpisah Singapura dari Malaysia akibat politik UMNO dan Barisan Nasional yang menafikan hak-hak asasi manusia di Malaysia. Di mata bangsa Singapura, Malaysia akan menjadi bangsa yang akan kurang memberikan penghargaan bagi hak-hak asasi manusia. Dan sebagai negara berbentuk monarki, Kerajaan Federasi Malaysia tidak menghargai negara-negara bagian yang tidak memiliki raja atau sultan, tidak mendapatkan hak untuk menjadi yang di-Pertuan Agong sebagai kepala negara Malaysia. Perihal hak untuk menjadi kepala negara yang dipertontonkan dan di-Pertuan Agong sudah disadari oleh Kesultanan Brunei Darussalam waktu itu, yang menolak bergabung dengan Federasi Malaysia. Sultan Brunei saat itu juga sudah mengetahui pola tingkah laku penguasa di wilayah barat Semenanjung Malaya yang cenderung hanya mengurus kepentingan pertumbuhan ekonomi di kawasan Semenanjung Malaya. Wilayah Sabah dan Sarawak yang tidak memiliki raja atau sultan tidak memiliki hak untuk diangkat menjadi yang di-Pertuan Agong, kepala negara Malaysia yang secara bergilir diduduki oleh sultan atau raja di 9 negara bagian Malaysia Barat. Gap atau kesenjangan pertumbuhan dan perkembangan ekonomi antara wilayah ekonomi Kalimantan, Sabah, dan juga Sarawak dengan Semenanjung Malaya pun semakin lebar dan menajam. Wilayah Sabah dan Sarawak tidak mengikuti pertumbuhan dan perkembangan sebagaimana di Semenanjung Malaya. Oleh sebab itu, dan sudah sepantasnya Sabah Liberation Army datang dan diterima oleh masyarakat di Sabah sebagai saudara yang akan membebaskan penderitaan rakyat Sabah di bawah pendudukan pemerintahan kolonial Malaysia. Sementara itu, rakyat Sabah dan Sarawak selama ini dikenal dekat dengan saudara-saudara mereka di perbatasan sepadan. Kedua wilayah Sabah dan Sarawak dengan Indonesia juga merasa tak nyaman
oleh segala permusuhan yang ditunjukkan oleh Kerajaan Kuala Lumpur terhadap Kerajaan Indonesia. Rakyat Malaysia di Sabah dan Sarawak juga tidak mendukung sama sekali sikap permusuhan dan perebutan Sibah dan Likitan yang dilakukan oleh Kerajaan Kuala Lumpur. Dan juga kelima Malaysia atas Sibah dan Likitan dan juga Ambala juga telah memicu permusuhan antara warga di perbatasan Sabah dan Sarawak dengan Indonesia. Rakyat di wilayah Sabah dan Sarawak juga tidak menyukai kehadiran tentara Kerajaan Malaysia yang wilayah Semenanjung Malaya yang banyak digunakan untuk menindas pendudukan dan pekerja Indonesia dan Filipina yang terdapat di dua kawasan itu. Maka ketika tentara pembebasan Sabah atau Sabah Liberation Army datang untuk membebaskan mereka dari derita selama ini, rakyat bangsa Moro bergandengan tangan dengan sesama penduduk asal Indonesia membantu pasukan SLA yang juga didukung oleh MNLF dan juga MILF dari Kesultanan Sulu dan Moro. Pasukan Malaysia juga akan mengalami kesultanan untuk menghadapi perang gerilya di Sabah dan Sarawak terkait pengalaman perang yang minim dan juga tidak profesional. Langkah terbaik untuk penyelesaian masalah Sabah adalah melakukan referendum untuk menentukan nasib Sabah. Selain itu, Malaysia juga harus menyerahkan kembali Sipadan dan Likitan ke Indonesia karena direbutnya dua pulau tersebut oleh Malaysia merupakan akar konflik yang merusak hubungan Malaysia-Indonesia. Sabah dan Sarawak tuntut referendum pisah dari Federasi Malaysia. Berbagai organisasi kemasyarakatan dan tokoh partai politik di negara bagian Sarawak dan negara bagian Dia cerita pasal Sabah dan Sarawak guys ya, tetapi saya belum dapat menurut lagi apa cerita dan juga hak pemilikan itu guys. Bagaimana ceritanya gitu guys? Bagaimana ceritanya? Sabah di Pulau Borneo resmi mengeluarkan memorandum untuk mencapai referendum. Memisahkan diri dari Federasi Malaysia. Tuntutan referendum didasarkan memorandum ditandatangani lembaga swadaya dan partai politik di Kuching, ibu kota negara bagian Sarawak. Memorandum untuk menuju referendum disampaikan para pihak sebanyak 23 orang sebagai berikut. Robert Bay sebagai Presiden Sabah Sarawak Hak Australia Selandia Baru atau SS Rans, Dominic Yu NG, Presiden Sarawak Association for People's Aspirasi. Peter John Jabat, draft pendiri Persekutuan Otentik Ritual Dayak, draft pemimpin. Pasukan Aksi Hak Dayak, pendiri SAS, Saya Orang Sarawak dan Orang Sarawak untuk Sarawak. Patrick Anek, pengacara, mantan anggota parlemen pensiun. Bobby Putra William, ketua PBDS, Parti Bangsa Dayak Sarawak Baru. Granda tentang Aing, parti. Presiden Klub Menembak Divisi 1. Fun Lee Shan, Presiden Parti Bumi Kenyalang di Sarawak. Daniel John Jambun, Presiden Borneo Flag in Malaysia Foundation. Emily A. Edward, Presiden Sabah Sarawak Borneo Natives Organization ING, Australia. Lumut P. Anap, Presiden Perhimpunan Republik Sabah Kalimantan Utara. Nicholas Muja, Sekretaris Jenderal Asosiasi Dayak Iban Sarawak. Sadia Midi John Nek, Asosiasi Adat Bidoyo. Alim Gamide, Bulang Pirieh Dayak, Project Kusel. Abal Dayak, Insal Dayak Bukit Kelingkang. Ben Diomedes Semetap. Hadis Suboh Persatuan Ahli Waris Kedayan dan Jati Merek Kecamatan Miri. Jocelyn Sogi Bikoto. Francis Paulusia, Gerakan untuk Perubahan Sarawak MOCS. Hapeni bin Fadli, Himpunan Peduli Kesejahteraan Batang Sodong. Memorandum demi terciptanya referendum memisahkan diri dari Federasi Malaysia pada bagian pembukaan. Memorandum Menyebut dalam memorandum terbuka untuk pemerintah Sarawak, Presiden Asosiasi Aspirasi Masyarakat Sarawak, Sarawak Association of People's Aspiration, pemerintah Sarawak atau Sabah Dominic UNG, dan Presiden Sabah Sarawak Rights Australia New Zealand atau SS Rans, Robert Bay, meminta pemerintah Sarawak untuk berkonsultasi dengan warga Sarawak mengenai persyaratan untuk membuka negosiasi dengan pemerintah federal untuk referendum kemerdekaan Sarawak. Kemerdekaan Sarawak disebut guys. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video daripada admin Jagat Komando dengan judulnya Mengaku Bersalah Malaysia Kembalikan Dua Pulau ini pada Indonesia. Maksudnya di sini kalau saya membuat satu reaksi kepada channel ini ataupun video ini, saya melihat dia ada beberapa khususnya kepada
pergolakan parti yang berada, menceritakan pergolakan parti yang berada di Malaysia, tentang pergolakan pemerintah kerajaan Malaysia, dan juga berkenaan tentang isu-isu di Sabah dan juga Sarawak. Dan saya tidak melihat secara khusus bagaimana cerita dua pemilikan Malaysia ni, maksudnya dikembalikan dua pulau ni kepada Indonesia. Maksudnya macam itulah. Maksudnya saya tidak dapat satu gambaran bagaimana cerita penuhnya, bagaimana pemilikan daripada Indonesia itu, Malaysia itu dia menyerahkan kepada Indonesia. Dan apa yang saya dapat saksikan di sini guys ya, apa yang kita dapat melihat satu gambaran yang mana seperti yang kita nampak ya, bahawa Malaysia dan juga Indonesia ya, kita melihat satu kepulauan ya. Kepulauan ini di mana kita melihat contohnya kalau ada beberapa perkara-perkara yang melibatkan tuntutan ataupun hak kepada sesuatu pulau, dia mestilah dibincangkan, iaitu peringkat PBB ataupun peringkat yang mana kita merangkumi dari segi peraturan laut di dunia guys, di mana kita akan menceritakan tentang hak milik dia, sejarah pemilikan dia, dan juga perkara-perkara yang telah dinyatakan secara perbincangan, secara diplomasi, dan juga akan ditentukan oleh PBB yang mana diketuai oleh daripada Amerika Syarikat. Itu yang saya tahu lah guys. Maksudnya apa yang kita dapat gambarkan di sini secara pemilikan, secara hak tuntutan itu perlulah kita tangani dengan cara yang damai. Maksudnya kita dapat memerlukan sesuatu perkara yang bergantung kepada urusan iaitu peraturan laut. Itu yang paling penting, sebab kita tidak boleh juga sembarang-sembarang juga untuk membuat segala tuntutan tanpa ada beberapa perkara isu ataupun kenyataan-kenyataan bahawa itu adalah milik sesiapapun, sama ada milik Indonesia ataupun milik daripada Malaysia. Kalau katakan dua pulau yang dikatakan oleh admin ini dikatakan milik daripada Indonesia, ya tidak apa-apa. Maksudnya itu adalah satu benda fakta, sejarah, dan juga benda-benda hak tuntutan yang memang sangat-sangat kuat. Maksudnya pemilikan itu adalah hak daripada Indonesia. Kita tidak ada masalah guys, sebab benda tu kita nampak benda-benda yang macam tu. Contohnya macam Pulau Natuna kan, macam Pulau Natuna ni kita nampak benda ni sudah selesai guys di antara Malaysia dan juga Indonesia, di mana mereka membincangkan tentang Pulau Natuna ni adalah hak milik Indonesia. Dengan cara apa? Dengan cara membincangkan secara diplomasi. Maksudnya benda-benda tuntutan ini dia mestilah melibatkan dua hal lah, di antara contohnya Malaysia dan juga Indonesia. Itu sepatutnya guys. Tetapi apa yang kita dapat saksikan pada hari ini, kita sangat-sangat khawatir sebab negara China pun yang menuntut hak pemilikan Natuna disebabkan kerana garisan titik-titik yang telah disebutkan. Itu yang kita nampak ya pada hari ini. Tetapi walau bagaimanapun itu adalah benda-benda yang harus kita nampak tahulah bahawa benda-benda macam ini, sebab saya pun tidak tahu bagaimana cerita dua pulau ini, hak pemilikan ini diserahkan kepada Indonesia. Andai kata benda-benda macam ni, benda ni ada dan sebagainya, kita perlulah secara diplomasi dan juga secara perbincangan runding damai. Itu yang paling penting guys, sebab ia merangkumi dari segi hukum peraturan laut kita. Kita tidak boleh sembarang-sembarang juga kan. Oke, so itu sahaja daripada Uncle, komentar dan juga pendapat. Bagaimana pendapat anda ataupun kalian yang tengah menonton ini? Anda boleh bubuh di ruangan komentar di ruangan YouTube Uncle. Sebab bagi Uncle, Malaysia dan juga Indonesia adalah negara yang baik, adalah negara serumpun, adalah negara yang jiran tetangga, bahawa kita adalah orang kata dua negara yang sangat-sangat unik guys. Sebab kekuatan dan persahabatan di antara Malaysia dan juga Indonesia itu sangat-sangat kuat guys. Kita tidak boleh orang kata nampak memecah belahkan. Kita tidak mau anasir-anasir daripada luar memecah belahkan Malaysia dan juga Indonesia. Kita tidak macam tu guys. Kita mau bersahabat dan kita mau ini perlu dikekalkan persahabatan negara serumpun. Kita tidak mau daripada pihak luar anasir-anasir yang jahat-jahat itu merosakkan perdamaian di antara Malaysia dan juga Indonesia. Oke guys, itu saja daripada Uncle. Kita akan jumpa lagi di next video akan datang. Semoga dengan pendapat daripada Uncle ini adalah pendapat daripada Uncle, mungkin ada pendapat dan juga pandangan daripada kalian bagaimana cerita dan juga kandungan di dalam video pada kali ini guys. Ayo kita sama-sama berbagi maklumat di bawah di ruangan komentar YouTube Uncle. Oke guys, itu saja daripada Uncle. Kita akan jumpa lagi di next video akan datang. Kita adalah negara serumpun, kita adalah sahabat yang baik, dan insyaAllah kita akan terus kekal sampai bila-bila, insyaAllah. Oke guys, itu saja daripada Uncle.
I love you Malaysia, I love you Indonesia. Thanks for watching guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.